Kümtsü lo velavi, hiye Akashvani Kohima. Avelo aikuthu shobungu akilano Sümikipo thuani. Asakte amentu sunu pani. Atoshi aktsala tsa khoto papisni. Meri Mati Mera Desh vecho Amrit Kalash Yatra kupo akhiqo shi po phelva. Ato kilonson Modi no 2047 loye India ghakhu ye thulvekhi ghakhu shiveni ke khakami qovilo Amrit Kal kupo huthulo pipani. Union Minister of Road Transport and Highways Nitin Gadkari no Nagaland nyepe kavilo ayeghi küküpüna kümtsü khathaveni ke state law yeza poghi phelo pipiani. Eno Nagaland State Disaster Management Authority ye state akha kümtsü lo earthquake ayeghi kükütha ghenguno thoghiu mega mock exercise küpüghü huthunikeu shiva. Itheye aktsala tsagha kupasagha pisini. Ato kilonso Narendra Modi no pikeu no aghakhu ye Azadi Ka Amrit Mahotsav kholono ajuaje kutomo ithuluva piani. Eno 2047 loye India ye thulvekeu ghakhu shilveni ke khakami qovilo Amrit Kal küpüghü huthuvelo pi pipto tsani. Ighina Kartavya Path, New Delhi lo Amrit Kalash Yatra küpüghü lo sülkelono Modi no Amrit Vatika eno Amrit Mahotsav Memorial jilono atusho khakikhe shitsü. Ato kilonso no pikeu no Amrit Vatika hipau ye ighini akeu chikhilimi pelo Ek Bharat Shreshtha Bharat küpüghü ithipe masa keu kepi pitsü. Modi no itaghi lothemiqo ghenguno Mera Yuva Bharat, MY Bharat küpüghü khakikhe shitsü. Nagaland ye ighina aghakhu gholono Rashtriya Ekta Diwas momu Unity Day tsala ikhiluva. Kohima lo ye Rashtriya Ekta Diwas küpüghü Raj Bhavan lono ikhilu. Ang La Ganesan gholono hiyam pemiqo kükhano Iron Man of India Sardar Patel lau agigihu tsülu. Unity Pledge ye aküpüghü lo süla kemi kümtsü no shilu. Nagaland Chief Secretary J Alam no Secretariat Conference Hall kilono Administrative Head of Departments laphalo aktsü shakiqo sasü Rashtriya Ekta Diwas shokhe chulu. Youth Resource and Sports laphano Run for Unity küpüghü khakhe shitsü eno timi pano akhekini khalono aküpüghü hipau lo sülu. Longleng District Administration no Unity Run küpüghü huthupetsü eno Superintendent of Police Yanger Jamir no aküpüghü khakhe shitsü. Mokokchung District Administration no Run for Unity küpüghü huthupe keu lo akiphiki kütü talono NCC lojimi pano lotsügho shono aküpüghü sülu. Eno Additional Deputy Pangtong Mokokchung Chumla no Hamtsoi no aküpüghü khakhe shitsü. Union Minister of Road Transport and Highways Nitin Gadkari no asüzani tsalani Guwahati lono North East States ghenguno National Highway Projects jukikide küküptsa shakilono pikino Nagaland State ye epeka ye akhekini küthü dolono state law yeza ayeghi küküpüna kümtsü khathaveni ke huthupelo pi piani. TR Zeliang no pikino state yepeka ye state land laws yeza huthupeni ke mlau cheni pi. Gadkari no pikino pau ministry ye aghakhu kümtsü lo alaghi kivi mlani ke pükaptsau cheni pi. Ikemu ayeghi no ikhi pepe tsumua ye alaghi thuküpu ghenguno agholo shiliki mlakhe loni pi piani. Eno hipau kikimelono state government ye akhekini küthü dolono state law yeza huthupelo pi pipto tsani. Nongu no asakithe poko News on Air app and YouTube channel AIR News Kohima lo pikeu ghi chunlani. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA ye thoghiu Nagaland Emergency Preparedness Exercise küpüghü state akha kümtsü lo earthquake ayeghi kükütha ghenguno mega mock exercise huthupeni keu shiani. Kutokughoi lukiu mchishighi NSDMA no ighina Kohima lo Administrative Training Institute qhokiphe ki qolo Capacity Development Program huthupetsü. Lapha kütü talo aktsü shakiqo ghi aküpüghü lo sülu. Chief Secretary J Alam no ampemi shakemiqo makho akiu lo akiviu shipelu penikeu tsalo piptotsü. National Disaster Management Authority, Ministry of Home Affairs, Senior Consultant, Major General Sudhir Bal, retired no pikeu no, küsakusho hipaqo kumjuni keu ye yepeka makho likhi kumoi, ikemu kümtsü bemakho kepi pitsü. Nagaland Midan Kilonser Neiphiu Rio no Chavang Kut tikhe tini lo kivi pesü Kuki, Chin eno Mizo shiaye qo lau küsajelo ani. Rio no pukukipe shighi shikimthi kütsü tikhe tini hipau vecho shiaye dolo alokiqi eno küxakulu seghi lupeni keu tsa pitsü. Peren Pangtong Vinit Kumar no zakhemi momu transportation lapha kuma ye agha kütsami khemu National Highways lo yeghi kulu lakha no chekukuju momu phukuju shipe munikeu ayeza shiva. Pangtong no aphulo council qo pelo hipau lo jukto tsüpeni ke mjetsü ani. Mokokchung Pangtong no Ungma eno Longsaphu küma dolo National Highway 202 lo Aiküpü shepsaveno akeu ghenguno yeghikulu pulapemono aghini ke lakha shiva. Laphamqo no akümla mlakhemo ke kutolo yeghikulu khiumu iqhoiqhi pumunikeu shiani. Asa ighi akeu no yeghikulu lono iqhoiqhi nikemi ye Tuensang, Shamator eno Noklak laghi eno New Sangsomong, Yehemi, Atoizü, Doyang, Mokokchung, Chuchuyimlang, Longmisa, Alisapur, Tongar, National Highway 202 eno Mokokchung, Dikhu, Chare hipaqo lono pula aghi lo pi piani. Ishi sakte pikshaka veta atsüla sabi disni. Meri Mati Mera Desh vecho Amrit Kalash Yatra küpüghü akikheushi püghü phelva. Ato Kilonser Modi no 2047 loye India ghakhu ye thul venikeu ghakhu shiveni ke khakami qovilo Amrit Kal küpüghü thulo pi piani. Union Minister of Road Transport and Highways Nitin Gadkari no Nagaland nipeka vilo aya küküpüna kümtsü khataveni ke state lo yeza püghü phelo pi piani. Eno Nagaland State Disaster Management Authority ye state akha kümtsü lo earthquake aya kükütha ghenguno thoghiu mega mock exercise küpüghü huthunikeu shiva ishi sakte bodo itheno no avito kinimiqo milauno pasle phekeu chulani.